Mına böyle, dostlar, kerçekten de pek meraqlı ve faydalı rubrikamıznı seyir ettik. Endi ise yayınımıznı devam etemiz ve endi añlağanıñız kibi, bizim studiyamızda kene de musafir bar. Ebet, sayğılı dostlar, demleri sizge aytqan edik, bizim studiyamızda meraqlı musafir olacağını ve şimdi bizim studiyamızda Raim oca Gafarov, Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ vekili. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Sağ oluñız. Cuma künü hayırlı olsun. Cümlemizge inşallah. Nasılsıñız, keyfiñiz nasıl? Şükür, şükür, Allağa şükürler olsun. Mına keldik, bugün siznen berabermiz. Sağ oluñız, kelgeniñiz içün. Raim oca, mana bu sene soñuna yaqınlaşa ve bu seneniñ yeküninde Qırım musulmanlar diniy idaresi tarafından yapılğan işler aqqında biraz subet etmege ister edik. Nasıl deñişmeler oldı faaliyetinde, neler olıp keçti, nasıl meraqlı vaqialarnı qayd etmege mümkün? Tabi, bir yıl tez bir şekilde keçe, aç közüñ, yum közüñ, vaqıt tez aqıp kete degendayin, musulman adam mubarek cuma künden andan başlayıq, kerçekten, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqanı kibi, yani özüni hesapqa çekmeden evel de özüni hesap etmesi kerek, yani öz-özüni hesap etecekmiz. Hazreti Ömerden başlanğan bir mesele bar, er kün, yani yıl boyu degil de, er kün musulman adamı aqşam üstü kelip de evge yatmadan evel tüşünecek ki, bugün Alla rizası ne yaptım dep. Bizim de diniy idaremizniñ de yapqanı bütün işler yıl boyu eñ başta, tabi, Allahu Taalânıñ rizasını qazanmaq, milletimizge, vatanımızğa fayda olmağa tırıştıq. Ve men bellesem, pek semereli, pek böyle bereketli keçti mına şu yıl. Ne içün? Eñ başta, endi, tabi, er şeyni saysañ olmaz da, eñ balaban böyle aqlımızğa kelgen meseleleri, eki tane qurultaynı keçirdik biz bu yıl. Bir tanesi bu fevral ayında Noman Çelebicihan adına keçirilgen bir qurultay edi. Ekincisi ise bizim altıncı musulmanların altıncı qurultayı keçti mında Qırımda ve aytqanıñız kibi nasıl bir deñişmeler oldı degen meselesinde. Yani birincisinde bir şura saylandı. Bunlar bizim yolbaşçımız, mında Qırım yolbaşçısı yanında çalışalar. Ekincisi ise biz kene de Müftü beyimizni sayladıq ve deñişmeler degen şey mına bizim çalışmamıznıñ bir köstergesi olıp aytma mümkün ki, kerçekten mına em Müftü beyimiz saylandı, em de bu bizim müftiyat taqımımız, komandamız aytqanımız vaqıt da aynı şekilde yañıdan öz vazifelerine saylandı güzel şekilde ve çalışmağa devam etemiz inşallah. Ve bunıñ yanında bu yıl içerisinde daa böyle aqlımızğa kelgen mesele çoq meseleler bar, amma eñ başta bizim mına gazetamız bar, Hidayet gazetası, onıñ da 25 yıllığı bu yıl böyle rast keldi, onı da biz keçirdik degendeyim. Baya bir tirajı da yükseldi, inşallah, mına bekleymiz, vatandaşlarımız, er kes oğa yazılsın. Ve asıl bizim vazifemiz olğan, tabiy, insanlarğa dinni añlatmaq, dinni ögretmek, mına şu cuma kününde er yerde cumalar qılına, ezanlar oqula, oqula. Buna da balaban bir, işte, bizim imamlarımızın, din cemiyetlerimizin balaban bir payı aslında, vazifeleridir o. Onlarnenden er vaqıt olğanı kibi çalışamız, körüşemiz. Yıl boyu er vaqıt bizim toplaşuvlarımız keçe. Anda, işte, ne yapmaq kerek olğanını, daa yapılğan işlerni böyle bir tüşünemiz ep beraber. Ve bu yıl, hususan, bu bizim registratsiya meselesi endi yekünlenmege başlandı, az bir şey qaldı aytmağa mümkün. Ve topraq meselesinde, bilesiñiz, eski vaqıtlarda asıl da bu qadar camilerimiz bardı. Yüzde doqsanıñ hiç bir evrağı, kâğıtları yoq edi. Amma şu anda, Allahqa şükürler olsun ki, böyle kerçekten bütün qapılar açıldı. Şu anda cami olmağan yerlerde bile, bütün köylerde böyle cami içün topraq almağa tırıştıq bizim vatandaşlarımızın, musulmanlarnıñ çoq yaşağanı yerlerde. Şu anda onnen alâqalı bir talay mesele yapıla. Eski camilerni tekrar böyle bir restavratsiyadan keçirmege, inşa etmege tırışamız, hususan, meselâ, Kerç camisi olsun. Bir qaç yerde yıl boyunca bizde, meselâ, minaretler quruldı, o, balaban bir iş aslında, mına, Simferopolde, Aqmeçette olsun, Sofiyevkada olsun ve aynı şekilde Kerçte de bir minare quruldı, aqlıma kelgenler bunlar. Bir talay camiler alındı, mına, yıl boyu, kerçekten de pek quvandırıcı bir tarafı oldı, bizim mındaki iş adamlarımız, bizim vatandaşlarımız endi o seviyege keldiler ki, demek ki, öz evlerini endi yavaş-yavaş bitirdiler ve kerçekten millet içün, eñ başta Allah evi içün balaban bir destekler, yardımlar eteler. Şu anda bizde Qırım boyunca er yerde. Camiler qurula ve kerçekten balaban bir yardım da kele vatandaşlarımızdan. Allah cümlesinden razı olsun. Özüñiz bilesiñiz, endi inşaatqa kirgenden soñ bizim böyle dört köznen beklegenimiz ve inşallah bir bayram namazını anda keçirmege tüşüngenimiz bir merkeziy camimiz bar, Sobornıy meçet degen şey. Onı da işte inşallah Qırım'ın eñ dülber camisi, işte bizim Er beraber böyle quvandıracaq bir cami olacaq. Onı dört köznen bekleymiz, inşallah, yaqın vaqıtlarda onıñ da yekünlenmesini bekleymiz. Onda da çalışmalar kete, bizde inşaat bölümi bu taraflarğa baqa. Ve ister-istemez, tabiy, yani camiler qurmaq bir tarafta, onları da güzel bir şekilde toldurmaq Bizim de vazifemiz, o da nedir, cemaatnen çalışma, onlarğa doğru bizim añlayışımıznı, bizim adetlerimizni, bizim din añlayışımıznı onlarğa ögretmek meselesinde de em imamların köylerinde balalar içün yapqanları böyle kurslar, böyle merasimler bar. Bunıñ yanında apaylar bu yıl kerçekten balaban işler becerdiler. Bizde Faydalı ilim adı altında Çalışqan şu anda 85 ke yaqın böyle apay hocalarımız, ocapçelerimiz bar. Onlar da işte er birisine birle bir saysañız, meselâ, bu yıl 800 tane Quranğa yaqın Quran dağıttıq biz. Em qartlarğa, yaşlarğa, amma işte onların çalışması sayesinde bu ne demek, yani 800 kişige Quran-ı Kerim ögretildi demek, em de yaş balalarğa, apaylarğa, büyüklerge. O bizni pek quvandıra, em de onlar böyle Rusiye, umumiy Rusiye devletleri, bölgeleri arasında da bir qaç birincilikni qazandılar. Onıñ yanında işte, onların da işte bizde milletke faydalı olmaq içün, aytam da işte, yardım eteler bütün vatandaşlarımız. Bizde merhametlik aktsiyası yıldan yılğa devam ete. Ve merhametlilik aktsiyasında da biz işte eñ başta hasta balaçıqlarğa yardım etmege tırışamız, çünki bilesiñiz, kimnen laf etseñ, balası hasta olsa, dey ki, ulân, dey, men hasta olsaydım da, bala olmasaydı, dep, böyle pek qıyın mesele. Bizde kerçekten baya bir hasta balalarımız bar, işte yıl boyu onlarğa yardım etmege tırışamız. Bunıñ yanında bizim müftiyatımızğa kelgenlerniñ de, kim kelse, qapılarımız er daim açıq, er hususta yardımcı olmağa Tırışamız qolumızdan kelgeni qadar, kerçekten baya bir yardımlar etile ve işte bölür degende işte apaylarnıñ da qolu bar, onlar da böyle aktiv, faal bir şekilde çalışalar. Bunıñ yanında ögretüv meselesinde siz de daa bir yahşı bilesiñiz, siziñ de onda bir Millet kanalınıñ da qatqısı oldı degenday nedir o? İşte mındaki programlar, bunıñ yanında bütün bizim merasimlerge Allah razı olsun qoşulasıñız, çekesiñiz. Mına Eñ balaban ezan yarışması biz bu yıl, meselâ, ekinci kere endi keçirdik. Anda da qazanğanlar oldı, Qırım boyunca mukâfatlar dağıtıldı. Ve bu yıl birinci kere, aslında onı da astını çizmek kerek, birinci kere Quran yarışması ötkerildi ve anda da birincilikni qazanğan ne yaptı? Hacğa bardı. Öyle bir balaban bir mukâfat qazandı. Allahu Teala qabul-i maqbul etsin. Hac degenimiz vaqıtta bu yıl bizde Pek balaban bir mesele kene de yaşandı, bilesiñiz, bu yıl 600 kişi ketti. Yani er yıldan ziyadeleşe, ziyadeleşe. Meselâ, yañlış hatırlamasam, keçen yıl 400 kişi olsa, bu yıl 600 kişi hacğa biz kvota degen şeyni büs-bütün yekünledik, toldurdıq. Ve bizde bu yıl aslında böyle birinci kere olğan bir mesele oldı, o da nedir? Bizim AVN Tur degen bir tane hac operator, nasıl aytacaq, operatorımız bar. Ve o, bu sefer, yani büs-bütün, baştan soñuna qadar işte bu 600 kişini hacğa alıp bardı ve bunı biz, yani bu bizim turumız öz başına yaptı. Eski vaqıtlarda belki anda-mında bir yardımlar, işte başqa turlardan bir ne olıp, bu sefer büs-bütün özümiz yaptıq ve bizim Qırım içün kerçekten balaban bir bir qazanç oldı. Ne içün? Çünki bu Rusiye boyunca böyle operatorlar men çoq degil, yani dört tane aytmağa mümkün, işte bir tanesi de bizde mında Qırımda olması bizni quvandıra, em de hacğa barğanımız vaqıt da kerçek bir böyle çantalar, meselâ, bu yıl vazifelendirdik, men barğan edim, çantalar üstünde em yani Qırım bayrağı olıp da, em de işte AVN tur dep yazıp, añlaysıñ, işte bu biz, yani bu bizim turnen kelgen adamlar dep, böyle ayrı bir quvanç bizlerge qata. Soñ, yıl boyunca er vaqıt olğan işler de ola, lâkin bu yıl, meselâ, çoq böyle meraqlı bir, açıqça aytayım, endi biz Qırım müslümanları olıp, qırımtatarları olıp, bizim birinci vazifemiz, tabi, bütün olğan boşluqlarnı. alıp böyle bir toldurmaq. Er yerde bu güzel Vatanımız bar, güzel milletimiz bar. O güzellikke daa da güzellik biz qoşmaq kerekmiz. Ve, meselâ, bu yıl böyle bazı yarışlar oldı. Endi biz müftiyat olıp qoşulğanımız yarışlar oldı. Meselâ, dinler arası böyle bir turnuvalar ola. Futbol turnuvası, bu satranç, şahmat degen turnuvalar ola. Öyle şeylerge de bile qoşulamız degenden er yerde bir biz özümizni bir yani alıp da işimizni becermemiz kerek. Milletimizni, dinimizni eñ güzel bir şekilde temsil etmege tırışamız qolumızdan kelgeni qadar. Ve meselâ bu yıl satranç, bu şahmattan biz müftiyatımız birinci yer aldı. Em de keçen yıl biz futbolda turnuvasında birincilikni alğan edik. Bu yıl Ramazanğa rast keldi, işte finalge qadar pek küçümiz yetmedi, onıñ içün ikinci oldıq degendeyin. İnşallah, kelecek yılğa daa güzel bir şekilde onı keçirmege amma tırışacaqmız, amma birinci işte kubogımız bar, birinci kubkanı biz qazanğan edik. Ve işte bunıñ yanında bütün bu haşarlar olsun, bütün yani saysan olar bitmez, yani biz er alanda milletimizge çeşit-çeşit tedbirler tedbirler keçirip, merasimler keçirip, köylerde imamlarımız ve işte bütün milletimizniñ hem quvançlarına, hem dertlerine bilesiñiz, bir cenaze çıqsa, anda müftiyat azalarımız, bir bala doğsa, Anda bizim imamlarımız, mollalarımız episi anda vazifesini yapa, qoldan kelgenlerini yapalar. Kerçekten tek niyetimiz bar, eñ başta Allahu Taalânıñ rızalığını qazanmaq, bunıñ yanında da milletimizge, Vatanımızğa, ümmetimizge faydalı olmaqtır. Alla qabul etsin. Bundan da ğayrı, bilemiz ki, Qırımdan tış olğan yerlerde de musulmanlar içün çoqtan-çoq tedbirler olıp keçe, konferentsiyalar, forumlar ve, elbette, müftiyat azaları da anda faal iştirak eteler. Evet, kerçek, baqqanımız vaqıt, meselâ, yaqında men özüm qaytıp keldim, bu İslâm birligi konferansı oldı bu Saudiy Arabistanda, anda da bizni resmiy bir şekilde çağırdılar, biz de anda barıp qoşuldıq, kerçekten bütün dünyadan kelgen müslümanlar, ulemalar, işte alimler bar edi, biz de anda qoşulıp, tabi ki, öz hissemizni, öz selâmımıznı Qırımdan anda alıp bardıq. Bunıñ yanında Yaqında işte bir gruppa nege barğan edi, Türkiyege barğan edi. Anda da temsilcilerimiz oldı. Kerçekten er yerde bir faaliyet köstermege, er yerde işte bu vazifeni alıp barmağa tırışamız. Allahu Teala Quranda ne ayta? Lâ yükellifullahu nefsan illâ vusaha. Allahu Teala hiç bir vaqıt İnsanğa taşıyamacağı bir yükni yüklemez dep, biz de bunı bir din idare olıp özümizge bir şiar, böyle bir, nasıl deyim, bir parol dayın bir aldıq ve o şekilde çalışmağa devam etemiz. Bunıñ yanında, işte, aytmağım çoq şey bar, yani saymağa çoq şey mümkün. Meselâ, bu yaşlarımız, Milletimiz sadece diniy alanda degil de, başqa bir yerlerde de özüni, meselâ, bir yetenegi olsa, anda da bir yardım etmege, qoltutmağa tırışamız. Meselâ, bir qaç tane, meselâ, ressamların sergileri oldı, başqa şeyler oldı. Er yerde diniy idaremiz yardımcı olmağa tırıştı. Bunıñ yanında bir tek, meselâ, hasta balaçıqları ayttım da, amma böyle hususan baqqanımız vaqıt, meselâ, bu yıl, Böyle bir saqatlar, invalidler, invalidler evinde de aslında baqqanımız vaqıt anda bir invalid evi bar edi. Er yerge muracaat ettiler, özleri de aytalar, er yerge muracaat ettik ki, dey bir bu onlar oğa ne aytalar, böyle bir bala quvançı degen bir bayramları bar eken, aslında bu invalid künü, yıl yılda bir invalid künü ayırılğan, onı keçirmege yani bizge muracaat ettiler yardımcı olmağa. Anda da işte diniy idaremiz, işte iş adamlarımız baya bir qol tutıp da böyle er yerde yardımcı olmağa ve güzel güzellik qoşmağa tırışamız. Ve tabiy mında da balaban bir nesi bar, nasıl deyim, mesela bizim diniy idaremizniñ, ki ayttım eñ başta, böyle aynı şekilde er kes çalışqan yerde qaldı. Müfti beyimizniñ, işte yardımcılarnıñ, muavinlerniñ balaban bir böyle kerçekten bizge destegi bar. Çünki müftiyatta çalışqan yaş-yaş balalarımız, İşte, imamlarımız daa ziyade baqamız vaqıt, amma er türlü şekilde bizlerge destep, destek çıqmağa tırışalar, bizlerge qol tutar yapqanımız işlerde ve o da bizge balaban bir böyle küç bere. Onıñ içün yañı-yañı meselelerge atılmağa tırışamız. Ebet, köremiz ne qadar çoq işler yapıldı 2018-nci senesi içinde. Em böyle de devam etsin. Çoq sağ oluñız, ocam, kelgeniñiz içün, bu seneniñ neticelerini çıqarğanıñız içün. Eñ meraqlı vaqialarnı qayd etkeniñiz içün, siz aytqanıñız kibi, Pek çoq şey olıp keçti, olarnıñ episini añlatmaq içün daa çoq vaqıt kerek. Sağ oluñız kelgeniñiz içün, Allah işiñizde qolay ketirsin, dep aytamız. Sizlerge de Hayırlı cumañız künler, hayırlı olsun. hayırlı Sağ oluñız. cumalar. Ve yayınımıznı devam etemiz. Sayğılı dostlar, endi vaqtımız az qaldı, soñki daqqalarımız. Keliñiz, qısa bir teneffüs yapayıq, ondan soñ ise sağlıqlaşmağa da mecbur olacamız.